Хӕрзад ӕмӕ цымыдисаг дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ. Ӕппӕт уыцы диссӕгтӕ дуканийы тӕрхӕгыл не сты, фӕлӕ сӕ Багаты Гиви йӕ гыццыл цӕхӕрадоны ӕрзайын кодта. Йӕ чысыл хӕдзарады зайы ӕнгузтӕ ӕмӕ ӕхсӕртӕ, уыдонимӕ ма инжир дӕр. Фермеры уды хъару фидар у ӕмӕ фидӕнмӕ йӕ размӕ вӕры стыр нысантӕ. Фӕнды йӕ йӕ хӕдзарад фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Йӕ фӕлтӕрддзинады сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодта не сфӕлдыстадон къордӕн дӕр. Багаты Гиви тынг кусаг у. Ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕны фыдӕлты ӕгъдау, ӕнӕкуыстӕй йын цард нӕй. Уымӕ гӕсгӕ райсомӕй суанг изӕрмӕ вӕййы йӕ чысыл цӕхӕрадоны. Йӕ бинонты йӕ фӕллойӕ хӕссын ын уӕлдай ӕхсызгондзинад хӕссы. Это уже готово. Через неделю уже можно сорвать. Можно вино сделать. Это от Грузии. А вы сами вино делаете? Ну да. Гивийы цӕхӕрадон хӕрз чысыл у, фӕлӕ дзы цы хӕрзад дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ ӕрзайын кодта, уыдон дзӕвгар сты. Алы ахорӕнтӕй ахуырст алтъамитӕ, фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ цӕст рӕвдауынц. Уый ӕрмӕст бӕлӕстӕ. Зӕххыл та рӕгъ-рӕгъ ралӕууыдысты къабускайы, цывзыйы, пъамидорты ӕмӕ джитърийы бӕркадджын хуымтӕ. Джитъритӕ мын ме мбӕлттӕ ӕрӕрвыстой сӕ тауинаг. Мӕ сом кӕнын мӕсты тыхджын кусыны ед. Джитъритӕ сывӕллӕттӕн лхӕнын нал хъӕуы, нӕхицӕн лхӕнын нал хъӕуы. Сезоны мын фаг кӕнынц. Ӕхсӕз помидор не ссыдис, дӕр ницы схӕссыди. Фӕлӕ чъитъри Уӕдӕ ууыл дӕр ӕппӕт уыцы диссӕгтӕ нӕ фесты. Цалдӕр азы размӕ Гиви ныссагъта ӕхсӕр. Ныр зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы бӕркадджын тыллӕгмӕ. Ӕрӕджы та йӕм фӕзынд инжир дӕр. Нырма уал талатӕ сты. Ӕртӕ азы дӕргъы сӕ йӕхӕдӕг зайын кодта. Ныртӕккӕ йыл дыргътӕ нӕ фендзынӕ. Фӕлӕ сӕ рӕстӕджы бӕркадджын тыллӕг раттынц. Нӕуӕдзӕм азты хӕстон цауты рӕстӕг Гиви йӕ бинонтимӕ бахъуыд Гуырдзыстоны сӕ хъарм къона ныууадзын. Ралыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Куыста хъахъхъӕнӕгӕй. Ныр та йӕ цард снывонд кодта йӕ бинонтӕ ӕмӕ хӕдзарадӕн. Государство нын баххуыс кодта хсайӕ. Ӕмӕ нӕ хӕдзар балхӕдтам. Почти нӕ сӕрын нӕ бӕрзӕди сӕрынӕн, фӕлӕ нӕхтӕг сремонттӕ кодтам, сет кодтам. Ну, государство нын цы хца радта. Ӕмӕ нӕхимӕ дӕр ма уыди гыццыл цыдӕр копейкӕтӕ ӕмӕ сӕ баппӕрстам ӕмӕ джай балхӕдтам. Ну, да кусӕм. Сложности ницы Хӕдзары кӕрӕдзимӕ фӕкӕсӕм, гыццылӕй стырӕй, кӕд исты куыст вӕййы, цӕимӕ саразын байдайӕм. Их ӕрцыди, бӕлӕстӕ иуыл ныцъцъӕл кодта. Мӕ сӕ алыг кодтон бынийӕ сӕ къабузтӕ. Мӕ мын ӕй ису нӕуӕгӕй ракалдтой. Мӕ ирын бӕлӕстӕ иуыл сӕ бынаты ӕрбадтысты, дзӕбӕх сты. Фыццаг бакастӕй зын зӕгъӕн у Гивийыл цал азы цӕуы, уый, фӕлӕ нын ацы худӕндзаст лӕг уый дӕр нӕ басусӕг кодта. Кӕд йе 73 азы сӕрты ахызт, уӕддӕр йӕхи дыууыназдзыд лӕппуйау ӕнкъары. Цардмӕ кӕсы хъӕлдзӕг цӕстӕнгасӕй, уӕдӕ куыстхъомдзинад та ӕрыгӕттӕн фӕзминаг ӕмӕ дӕнцӕгӕн хӕссинаг у. Йӕ уды цӕхӕр ӕмӕ куыстмӕ ӕнувыддзинадӕй та алыварс адӕмы афтӕ сцыбӕл кодта, ӕмӕ йӕ бинонтӕ дӕр цӕхӕрадоны йеддӕмӕ нал хизынц. Уӕлдай тынгдӕр та йын ӕххуыс кӕны йӕ 94-аздзыд мад. Ӕвӕццӕгӕн, Гиви дӕр ахӕм кусӕг йӕ мадӕй фӕцис. Бакусын, уӕд рынчын дӕн. Мӕ куы кусын, уӕд нӕдӕр рынчын. Мӕ рынчын ницы дӕн, ницы мӕ риссы, фӕлӕ мӕ мӕ сӕр зилы. Гивийы фӕлтӕрддзинады сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕнын нӕ къухы бафтыд. Бирӕ нӕ хъӕуы ӕмбӕлгӕ цардыуаг, хӕрзхъӕд ӕмӕ хӕрзад продукттӕ ӕмӕ иттӕг хорз зӕрдӕйы уаг. Гиви йӕхӕдӕг дӕр куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый сусӕггаг дӕр нӕ уыд. Уыимӕ йӕ азты сӕрты акӕсгӕ, ӕнӕвгъауӕй ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтыл ӕфтауы йӕ кӕстӕрты ӕмӕ йӕ алыварс цӕрӕг адӕмы. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.